Aguyjevetémante mbo'ehára Valentina-pe ore renói rehe romoirũ hag̃ua ko pyharépe ha ha'e hína ápe avei ñanembyatýpaite ha jepe katu hag̃uáicha jaju ñañomongetami ko rohayhu che ñe'ẽ kuápe oike kua ko tembiapo guasu nahi'ãiete voi ñamboyke. Mbo'ehaovusukuérape mba'éichapa oguata ohóvo, mba'éichapa ipyenda ohóvo ñane ñe'ẽ guarani. Maitei rory karai David Galeana. Aguerohory ha momba'eguasuete mba'éichapa pe ñakãme oguerekopaite guarani rembiasakue mbo'ehaovusu. Ha ha'e peteĩ audiolibro hína pe imemoria pe oñongatupaite ko guarani rembiasakue. Akóinte ha'e ápe jaikuaa'ỹva ndaikatúi ñamomba'érõ mba'éichapa oñepyrũ raka'e. Peteĩ karai arandúnte oguereko iñakãme ha he'iháicha mbo'ehára David, nomo'ãichéne la peichaite peẽme ojepyso pe hapykuere ha Ha umíagui nañanderesaraimo'ãi araka'eve, nañanderesaraimo'ãiháicha avei umi mokõi mbo'ehára ombo imandu'a hague mbo'ehára David, kuñakarai Natalia-gui che peteĩ mba'e chemandu'áva rojokuaa'ỹre hendive, rog̃uahẽ akue hendápe ro'e hag̃ua chupe toñe'ẽmínte jepe ore pe ñe'ẽ myesakãha roguenohẽ akue yma ISE-pe, Instituto Superior de Educación. Rojaposetéma la diccionario guaraníme ha jepe ha hasy ore opa mba'e ha ro'e chupe toma'ẽmi pe ore rembiapokuére. Ha upéramo he'i akue oréve oĩ porãite ningo la guaraníme oñepyrũma péicha oñemba'apo peteĩ ñe'ẽ myesakãháre katu oĩ gueteri la categoría gramaticales castellano-pe ha umíva ñamoguaraníma arã he'i akue ore 2000-pe upe ko'ág̃a jaguaraníme mbaitéma umíva jaguereko akokue chemandu'a hese. Ha chemandu'a avei hese pe 2014-pe rohayhu che ñe'ẽ oñepyrũ guare, chupe ojehechakuaa va'ekue ha oñemomorã va'ekue chupe pe galardón ja'éva chupe rohayhu che ñe'ẽ apytépe, ha'e oĩ va'ekue irundy mbo'ehára guasu guarani rehe ojepytaso va'ekue rombojopói va'ekue upéramo guare romomorã va'ekue ha ha'e hína peteĩva. Ha mbo'ehára Milciades rehe chemandu'a avei, aguerohory va'ekue chupe ha'e karaiete riréma oho ojapo peteĩ maestría pe Facultad de Filosofía, ajépa, ha Lengua y Cultura Guarani. Ha upéva guare che ambo'e chupekuéra Pragmática de la Lengua Guarani. Ha upéi katu he'i che, che roiporavo ndéve chemoirũmi hag̃ua pe che tesis apópe. Ha che sabadokue mante ko che ikatúta, ha che rógape mante avei ha chupe ha'e che aháta. Sabadokue ikane'õ'ỹre oikopa peve, omboty peve, kane'õ'ỹre. Ha hi'ã che ojehechakuaa porã ko chupe hembiapo, un gran aporte sobre el proceso de la evolución en forma y contenido de la poesía en guaraní. Y él aportó eso con una obra, publicó su tesis y eso tenemos que recordar de él, porque yo decía para Radio Nacional que me entrevistaron para pedirme un perfil de la señora Natalia, y aun cuando no haya sido su alumna ni la haya conocido de cerca, sí pude valorar, y lo que expresé es que las personas trascendemos en la medida que contribuimos y aportamos. Jepe'a ñandejehegui jaheja ñande rapykuéri ha ja ikatu jaikove aja avave ndohechakuaái ñandéve ha katu jaha rire ko yvy ape árigui oiko va'erã mandu'a porã mante ñande rehe ha upéicha che ha'e ko'ã karai ha kuñakarai rehe ha jepa noĩvéiramo jepe ñande apytépe ha'ekuéra oikovéma opaite ára g̃uarãma ha'ekuéra. Ko'ág̃a katu añe'ẽsemi ipohynungáko pe ojejerurea che ha katu añeha'ãta ambohape'imi ko che ñe'ẽrã ha ajépa amombe'u'imi avei peẽme mba'éichapa romboguata rohóvo tembiapo Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha ryepýpe ha mba'éichapa avei ñañandu ha jahecha hína ko'ág̃a mbo'ehaovusukuérape guarani.